Assalamu alaikum mamu. Añárar farar mazé ehón ar usu asé niya. Sidda farai asé, oinno oinno zagat asé. Toi tarare añára lok pai niya, tara añárare hoódde hoódde tuáñrar górot zar zar górot tei dibo goi. Toi añára hoiyí de, Arkan Armiye añára zadde óile Arkan Armiye ki goríbo, zulum goríbo. Toi aijja tara añárare hoódde incállah zulum gorí no faribó ar. Zodi zulum goródde óile ze báfe mara foribó, incállah añára mariyum, incállah. Nizor zatilla bóli eçé zaga uore aiccí de añára. Mamu endilla hora. Toi Ferampur yó bóle manúic aigil goi. Tara hoódde Ferampur ze tara aiccé tarare yó, incállah, zar zar górot tara tara dura diyé. Toi endilla hor, incállah, ar añárattú ar dor no lager niya. Añára yá górot zargói mamu. Manúic bicí kúci óiye, incállah, manúic bicí kúci óiye, Mondur manúic. Ehón ar usu fuainde bol diyé, incállah, zar zar górot tete zehón zai faribó, manúic bicí kúci óiye, alhamdulillah.